Onorá toufik loiyaré, onorá mukúa giyé. Honókkan bec kom hoiyé dé al kalimat onorá maf gorí diba buli acá gorí. Romzan Córifor mazé bec hotá hoón bála no. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, tinnán cizoré hefazot goittó, tuáñr lisanoré, zubanoré, yar baade de asé tuáñr córom garé, yar baade tuáñr bála ham din goró híinoré hefazot goittó, bála ham de hótom ói zaibói de tuáñr bura hamot dóriye. Tó hí hísabe mor báiye, de asé itará baár decót zaibói óile demand goijjé dé, Arkanot no zaibói hoó dé. Te de asé ki nam hala bandara fuain hodún din mundi diya. Te ede asé refugee mazé, Burma Terrorist Council military tabbe, Mog bagi tabbe, ba de asé ki nam hoó ede, ya diye diya, hodún de asé gunda fulic diye diya, ya mazé refugee mazé diya, ókkol hodún no diniya, bade híino tabbe, hítara, tabbe beci tabbe óilde de asé, awam tabbe hom ne, ede elomdar tabbe beci. Elomdar de hoito mone no hoó, mastor tabbe, mastor namot tabbe, moloir namot tabbe. Ítara 65, 65, refugee de asé zin somojdar manúic, akolmon manúic, de asé ki nam hoó, imandar manúic, híinoré borbad di félaiye. Kessú Ingrazi sistem ot Yahud Nasarar lainor mazé nigiyé goi ne, ar kessúre de asé WY lainot nigiyé goi, ar kessúre hónrezi gorót diya, kidnap gorót diya, kotol gorót diya, gundagirir lainot nigiyé goi, ar kessúre tal bazanar lainot mazé nigiyé goi, ar kessúre de asé mosjid madrasa dehá dehá ere fet fala lainot mazé nigiyé goi, ar kessúre uggwá rasta duñre de uggwá toblig party naiya, de asé ki nam hoó, nizor monzor kásé loi aiya, Ingrazor de asé ki nam hoó, sáte loi aiya, larai kengori goribo, silla hára foribo án hoó diya. De asé ki nam hoó, Israel e silla háitte de ne, Mog terrorist e silla háitte de ne, tará iman boinne de ne. Tuáñr Arkan mariyaré, mariyaré, hótom goriyaré, moidan goriyaré, tarár Mog terrorist or bosti buwai didde, Borma terrorist or bosti kaim ói zargoi de, hókumot kaim ói zargoi de, hítara Mog terrorist e, Borma terrorist e silla háitte de ne, hítara iman boinne de ne. Só aijja Filistinor mazé só, DBR News, Mistor Abdul Hair, hotá gín tuáñra fúni só. Filistinor uore Allah tobarok wa taalar hoto boro nosrot, kamiyabi faiyé tará. Kiyólla? Ítara nizor mujahed foujire ulda sida tuhumot no lage de hétolla. Nizor foujir de asé, nizor self defense or de asé, beyadobi no gore de hétolla. Mujahed hoóde hín Allaré denat baat, hín Allaré fouji. Óine Filistinor public lak lak mori giyé goi, 50,000, 60,000 mori giyé goi, cóhid ói giyé goi. 1 lakor uore de asé jarha mazara óiye. Óine honódin en hoiyé né, añárar de asé ki nam hoó Gassamor zoriya, añárar Abu Ubaidar zoriya, de asé ki nam hoó añárar Ismail Haniyar zoriya, añárar Filistin aijja faní gorí félaiye de, mari félaiye de, báñgi félaiye de. Hén hoiyé né honódin Filistinor de asé public e awame 4 lak gór ekkuare fura duniyai bañdí didde. Óine yar baade fanír lain, karuwar lain, internetor lain, no buzó, cóbokar lain, zeto dhílla zorurot asé, hánar lain, fura duniyai dháler de ehón Filistinor mazé, tuáñra soógoi. Óine aijja Arkanor Ruáingga kiyólla Allaré foujir fisá fori boi táke. Awam de asé, ziín tabbe foñsa asé, hítara yó héndilla gunda foñsa asé de, Bangladecor mazé 42 bosór uñíte fori roiyé de gunda foñsa hodún naiya, nizor zindigi madhal goijjé de. Hítara yó óde óde hókkor zomot Allaré foujir de asé ki goré, beyadobi gorí gorí táke, muhálofa gorí gorí táke, maitto zai zai táke. Ziín Yuruf, Amerika, kolej foijjé hoóra, foñsa ókkol, anari ókkol, hítara yó ítarar de asé hókkor zomator Allaré foujir fisá fori táke. Ziín de asé moloi namor beiman foñsa asé, anari ókkola góli góli ere hókkor zomator mazé góli góli hoñsara cúru komandor ókkol niyolai féledde, mari féledde. No buzó, beimani gorédde, boki zuhi gorédde. Héndilla mamala Filistinor de asé ki nam hoó, mujahed Abu Ubaidar sáñte hín goijjé né, Al Gassamor sáñte hín goijjé né, Ismail Haniyar sáñte mamala hín goijjé né, Filistinor cábe no goré. Filistinor maiyafuainde ki hoódde, gura gura fuainde ki hoódde? Háir baade añárálla cór nai. Morileyó háir, duniyait tákileyó háir. Háir baade cór nai. Te héntolla bili are, ar oinno honó hotá asé né? Nai. Elzam der né, muhálofa gorér né, beyadobi gorér né, honó dóri der né, honó Allaré foujire no der. Te Ruáingga kiyólla, noóile dóri der, noóile dahái der, noóile beyadobi gorér, noóile fura, noóiya nahókkot elzam bazái diyaré, nizor de asé ki nam hoó foujire dabai di féler. Óine, te héntolla bili are Allar nosrot. Kessú fáñsi rigol goi dibo báiyain, kessú hotá hotá somor mazé. Ó mor báiyain, añára ze gumra ira sadújji, zindigit decó lon no faiyum, hók no faiyum, dinó hári zaibo goi añárattú, kiyólla hálaki manúic, Yahud Nasara boni zargoi, Ingraz boni zargoi, Kiristan boni zargoi, ex Berma boni zargoi, ex Berma mani ki? Zenar addát fori giyói deri. Ton héndilla hálaki házar házar manúic de asé hónrezi goróiya, kidnap goróiya, party goróiya, gumra ókkol nili giyé goi. Keén laiggé? Baade ehón iskul tuwa dóijje, Yuruf Amerika zaibo óilla bili hoiyaré de asé, Antonio Guterres ore de asé, ki nam hoó, dorhás goijjé hén hoóra. Kiyólla hala bandara fuain hodún tuli diyé, Beiman ar de munafek ókkole nizor asól fót dóri félaiye, nizor hadof ziyán asé, híyanottú hóti giyé goi. Nizor target ziyán asé, nizor main question, request ziyán asé, híyanore hárai félaiye. Kiyólla? Gumra ókkole gumra rasta dóri félaiye. Tohón tolla buli mor báiyain, jan malor kurbani sára dase honódin hók no fa, jan malor kurbani sára din Islam baki rakí no fare, jan malor kurbani sára nizor koumore basai rakí no fare mor báiyain. Bana dase ki nam hoó, añí ettór morisa foóriye, dariye, íte bor beiman. Ettór kuçe, tuçe, dase thaiye, maiye, íte hoóde añí ettór mastor sáb, íte bor beiman. Óine baade háñzoinna binna fathi goróiya, háñzoinna binna dase ki nam hoó, gundagirir dase te cíyar dóiya, háñzoinna binna kotól goróiya ókkol cíyar dóiya, háñzoinna binna dase ki nam hoó, kidnap goróiya cíyar dóiya. Uottí sailé bála manúic, buzurgó manúic, hé bútore foñsa. Tohón tolla mor báiyain, eto bicí foñsattí dase bála gas fúçibo né, bála dase ki nam hoó, notija bairibó né, no aibó. Añárattú toubu ilallah gorá foribó. Allah hoóde, "يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وتوبة قبل الموت." Añára to Kuran mutabe amol no gorír, Kuran hádis no mani, añárar bútore kessú nai mor báiyain. Duhabazi baade, susitinai baade, bottomisi baade, biyadofi baade, nizor hókkor jomator sáñte biyadofi baade, añárattú bála ham asé né? Nize yó sáñt no dir, ar zonoró sáñt dito no dir. Nize yó no gorír, ar zonoró goittó no dir. Añára héndilla eri, añára héndilla gumrair mazé, gumrair dholor mazé añára fori giyói mor báiyain. E gumrair dholottú esela óiti añárattú fakka Allar hañsé touba astakfar gorá foribó. Híya baade nizor bútore ze foñsa asé, foñsaré dári di féla foribó. Ehón añára foñsa dári dóiya no, uottí lebol thík goijjí de. Uottí insánor lebol thík goijjí de. Uottí dase ki nam hoó, musolmanor lebol dase thík goijjí de. Lebas findí de, bútore Islam nai. Kuran no mano, hádis no mano. Kuran hádis mainno de óile eto bicí kúnrezi kene gorí faror, eto bicí kotla kotli kene gorí faror, eto bicí dase ki nam hoó, tabbegiri kene gorí faror, nizor hók kene dhufai di félor. Mok terrorist, nizor ducmonor, dase kafer mucrik yahud nasarar sailor mazé onora dase ki nam hoó, uñto kela fori zor goi. Tóile nizor bútore hók nai de hétolla, nize hókottú dure fori giyói de hétolla, nize hók ar de batel forok gorí no fari de hétolla, kiyá nai de? Yahud nasara ókkole, kiristan ókkole ziyán hoór, híyan añára fúnir de. Tabbe ókkole ziyán hoór, híyan añára fúnir de. Kiyólla? Nize foñsa de hétolla. Foñsaye foñsa thane mor báiyain. Bálaye bálaire thane de. Foñsaye foñsa thane. Tohón tolla buli mor báiyain, oinor dase bádir duanot zaile, hámaha oinor zil har bas uçíbo. Zodi etoror duanot giyé de óile kiyólla, etoror kúcbu tuáñr gaar mazé bazibo. Te añára bála rasta zaibolla, bála hotá fúnibolla, bála ham goríbolla, bála hamot sáñt dibolla, añára toiyar así né? 99% manúic gumra lainor mazé, 99% golotor mazé. Bos, te keéngorí háibo loibo, te keéngorí solibo, te keéngorí dase susitinai goríyare, koumore duha diyare, koumor sáñte biyadofi goríyare, nizor hók zobinor sáñte biyadofi gorí, dini Islam loi biyadofi goríyare, keéngorí tar fet falibo, tar fuzi ainle háibo, te híyan báfe de mor báiyain. Tohón tolla buli añárar gumrair dholor mazé fori giyói goi. E gumraittú Allah pake añárare dase hefazot gorouk. Toubu ilallah goríbolla, dase ki nam hoó, tobaye nosuha goríbolla Allah tabarak wa taala añárare toufik douk. Ó mor báiyain, e gumraittú añára dase fak ói zaiyói. Zodi gumraittú fak no óile, zano háraiyum né, malo háraiyum. Mondhuya ókkole cónar duan beggín dase, cónar duanor cóna beggín dase Mok terroristore, Bangali gunda fulicore di félai de no ni. Héilla búsi dungiya ókkole thiañ foicá beggín Mok terroristore di félai de no ni mor báiyain. Ki asé bodoó baade, bodoó baade, ceñtó baade kessú nai. Ene zano giyé goi, malo giyé goi, dorbodor ói, íle bile moot ói giyé goi. Iman sára moot ói zar goi, kofon sára moot ór, dofon sára moot ór, zanaza sára moot ói zar goi. Kiyólla mor báiyain? Añára hákikotottú dure fori giyói de hétolla. Hákikot ki jinis añára no siní de hétolla. Kuran hádis motabe añára dase amol no gorí de hétolla. Kuran hádis motabe añára no soli de hétolla. Bútore bottomis, bútore botmac, bútore háramkur, bútore zenakur, bútore WY, bútore tabbe, bútore biyadofi beggín. Zahéri, dariye, tekkaiye, foriye, Punjabi kurutaiye, hóde añí amir sáb lo, añí moulovi sáb lo, añí mastor sáb lo, añí muháddes sáb lo, mogor óre bútore fósar adda, fósar adda. Toóntolla Allaye nodekér né mor báiyain, zibáye banaiyé ahkamul hakimin, Allah Gofurur Rohim, Allah Robbul Alamin, íba no deké né tuáñre, tuáñr ki hon, hondilla nozoriyotor mazé, hondilla hálotor mazé tuáñr zindigi bosór guzara ódde, Allaye tuáñre no deké né mor bái? Hétolla susi nai di félo mor báiyain, hákikotor mazé aiyó, hók adde bateloré forók goró, hók adde batel zetókkal forók goríyaré hók motafe amol no goró, hétokkal dorbodor hálotor mazé Yuhúd Nosára boniyaré, Kiristan boniyaré, iman sára moot óibo mor báiyain. Kafer mucrike cáça cáçai zogorá diyaré Arkanoré tará kobza gorí félaibo mor báiyain. Ehóno kobza gorí féler, tarár hókumot kaim gorí féler. Kiyólla? Ruáingattú ahol beci. Ruáinga tabbe boni giyói, Ruáinga susitin boni giyói. Ruáinga mani susitin beadob. De asé kiná hoó bot ahlak, ahlak kessú nái, afzalul ibad ahlak. Ahlak siné né ze, imandari siné né, kessú no siné. Sabet táke né hókor uore, bála hamor fúañti sáñt dóiya asé né, aijja Filistinor musolmane tarár foujir fúañti sáñt diyaré, 50,000 manúic moriyaré, 1 lákor uore manúic zar haádde gaile añdá añtur óiyaré, hoto boro kamiyabiré hásil goijjé. Aijja Ruáinga nizor hókor jomator fúañti uggúa moribólla toiyar asé né, uggúa bára thiañ dibólla toiyar asé né, hókor jomator alekinor uggúa mojlisot zai boibólla toiyar asé né, diyan bála hotá fúnibolla toiyar asé né? Héndilla gumrá eddolor mazé, héndilla gumrá manúicoré Allaye kamiyab goríbo né honóttor mazé? Eé, tuñí bálair uzu zoódde óile Allaye tuáñre bálait foóñsaibo de. Tuñí hédayet tolob goródde óile Allaye tuáñre hédayet dibo de. One, tuñí zodi tuañ goríbolla soódde óile Allaye tuáñre tuañ goríbo de. Tuñí háñçibolla soódde óile kucíc gorí tuáñre Allaye háñça baibo de. Tuñí bidec zaibolla edún kucíc goijjó de Allaye tuáñre bidec ainné de noné, tuáñre thiañ foicá ola banaiyé de noné, tuáñre don sompotti ola, bou fuain ola banaiyé de noné, beggún diyé de noné. Tóttu Allaye diyé de niyamotottí tuñí Allar rastar mazé tuáñr hókolla, tuáñr zobinolla, tuáñr dinolla, tuáñr koumolla hó thiañ hóssa goijjó, uggúa gamor fuça félaiyó né, uggúa sukór faní félaiyó né, uggúa dua goijjó né, bála maincór mojlisot zaiyóre uggúa tuñí boiccó né, hotá gín tuñí fúinno né, uggúa bára thiañ dibolla tuñí toiyar asó né? Hé mojlisot zaibolla toiyar nái, hé mojlisor hotá fúnibolla toiyar nái, hé bála hamor mazé uggúa thiañ dibolla toiyar nái. Toi héndilla gumrá ókkolóre Allaye Arkanor zobinor girós banaibó né? Hé gumrá ókkol koumoré Allaye bañsaibó né? Hé gumrá ókkolór hañsé Allaye din Islam rakíbo né? Eé, din Islamolla bóliyaré nizor janmal kurbani don foroz ain, nizor hókolla bóliyaré janmal kurbani don foroz ain, nizor koumoré bañsaibólla bóliyaré, zalemor zulumottí bañsaibólla bóliyaré nizor janmaloré kurbani gorón foroz ain mor báiyain. Te añára elóm motafe amol no gorí, Kuran motafe amol no gorí, añára hádis motafe amol no gorí. Nobir zindigi ki accíl? Fura zindigi nobir zindigi larái. Te aijja nobir zindigi loi kéla doijje, Kuran loiyaré kéla doijje. Forer eddilla, tofsir gorer eddilla, te foijje ar eddilla. No buzó? Kiyólla tar mon góth, tar faida loiyaré, tar mofat loiyaré, te de asé ki nam hoó Kuranoré estemal gorer, hádisore estemal gorer. Ar hoódde ki añára toblig goróiya, hoódde cilla háça foribó. Cilla Mogé cilla háitte de né, Arkanoré kobza gorí félaiyé de. Arkanor mazé hókumot kaim gorér de, Mogé cilla háitte de né. Toré mariyaré hótom gorér, tui cilla háçi zaite tor dec yián rakíbo né? Te héndilla gumrá fathi ókkol uçí giyé goi mor báiyain. Héilla moloi gumrá, héilla toblig gumrá, éçe de asé uçí giyé goi. Héilla mastor gumrá ókkol uçí giyé goi. Héilla gumrá siyasot goitte goitte, te señçor tole óiyaré, zirú boniyaré, uñte foriyaré, Yuhúd Nosára boni giyé goi. No buzó mor báiyain? Eé, ze lainot saiba so, akhlakor lainor mazé, siyasotor lainor mazé, himmotor lainor mazé, imanor lainor mazé, hár lainor mazé, sel difensor lainor mazé, zirú baade, zirú sifir, sifir baade kessú nái, zirú baade kessú nái. Toi héntolla bóliyaré kiyólla, gal mariya beci ki ham goríya ki nái, héntolla bóliyaré.